Le tu zingsang in ah ngaihsut khop dingin ah Topa kammal Luka lian 23, 39 panin ah 43na kikal ah Topa kammal, singlamteh tunga Topa Jesu kammal sagihte lakah nih lungngai khawm leng ci-in ah ka lungsim sungah a beisa Nipi ni pek a kipanin ah ka lungsim sungah hong phul thu ahih manin ah, a dang zong gen tuak gen huai tampi tak om mah taleh ka lungsim hong phut pen hih thu ahih manin ah tuni-in ah tua thu kikum khawm leng ci-in ah hong teelkhia ing. 39na panin ah a vekin hong sim mai ning ei. A kikhai migilote khat in, Khazih na hih leh nang le nang kihonkhia inla, kote zong hong honkhia in, ci-in a zahko hi. A dang khatpa in tuapa dawngin, Taigawp a, mawhsakna a thuak na hih lam kithei loin Pasian kihta lo na hi hiam? Ei tegel bel i gamtatna tawh kizui-in a hong kithuk kik hi lel a, i thuakna a thuman ahi hi. Ahi zongin hih pa in khialhna bangmah a bawl kei hi, a ci hi. Tua khit ciangin Jesu kiangah, Topa aw, na kumpi gam sung na tun ciangin kei hong phawk in, a ci hi. Tua ciangin Jesu in, A man takpi kong ci-in ah, tuni-in Paradise ah kei tawh na omkhawm ding hi, a ci hi. Topa in ama thu siangtho i sim i tan ciat a dingin thupha pia hen. I thulu dingin ah, a khempeuh a dinga kicing hehpihna cih thulu guan nuam ing ei. Thungetna nei ni. Topa Pasian, cidamna, ludamna hong ngahsakin, hun pha hun hoih hong muhsakin, tuni tan ciang nangmah biakbuk siangtho talawi tasam loin na mi siangthote hong puakin, a hunhunin biakpiaknate hong zangsak lai na hih manin na tungah lungdamna kong puak uh hi. Na thu, na kammal, na phatna late sa-in, hih nangmah biakbuk siangtho sungah nangmah kong pahtawi bek uh tawh lungkimte hi loin, hih panin ka paikhiat tak ciang zong ka nuntakna uh nangma minthan nadingin, kote tungtawn ahi zongin, kote sung pan ahi zongin, kote nga ding ahi zongin, nong gen nop thute le nangma i pulak nop thute tuni-in ah Topa na kammal tungtawn hong pulak inla, a nuntakna uh ah Topa Pasian nangma a dingin thupha khat teitei ka sehkhiat theih nading uh, hamphatna ka tan nading uh thupha nong hihsak ding lunggulhin Topa Jesu min tawh kiapin kong ngen ung, Pa Pasian aw. Hehpihna, a khempeuh a ding, mi khempeuh a ding a kicing hehpihna hi. Hih tangthu i et tak ciangin ah, migilo, Topa Jesu singlamteh tungah a khai laitak un ah, migilo nih ci-in ah, mi that ci maw, a kammal tuamtuam kizangin cin, migilo ci photphot ni maw, mawh nei mi nih kikhai khawm hi ci. Tua tegel in ah Jesu zahko, mipi in zong zahko. Tua Golgotha cihna munah a kikhai laitakin ah, ama tungah mawhsakna lai kiat pen bang, a lu tungah Judah mite kumpipa cih mawhmatna lai kiat in ah, tua pen a mawhna, a matna uh hi. Tua hanga si hi. Singlamteh tungah kikhaina a thuakna pen Judahte kumpipa cih mawhmatna a tungah lai kisuang. Judah, Roma-te hun lai-in ah, tua bang a thauh takteh a case, a mawhna, a muh, a lu tungah kisuang ci hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu lu tungah kisuang pen zong Judahte kumpipa hi a cih mah bangin, Judah mite kumpipa cihna tawh a lu tungah mawhsakna lai kisuang in ah na kikhen, na kikilh hi. In ah hih a nih un ah hih migilo mite in zong mipite mah bangin a zahko uh. Ni thum ni-in ah biakinn kisusia, biakinn kisusia in a ni thum ni-in ka lam kik ding a cipa en vo. Midangte hon zo napi amah kihon zo kei ei, ci ahi zongin ah, hih laitakah nang, a khatpa, migilo khatpa in ah, nang Khazih hi lo na hiam mate, ci ahi ve. Tua leh nang le nang hong kihon inla ko zong honkhia ve ci-in ah zahko, zahkona vive hi maw. Hi napi in ah khatpa in ah a lawmpa taigawp nong ahi ve maw, giap nong ah. Tua hun tua ni a ci ni a kibang lian hi. Singlamteh tungah Roma-te dan piakna, mawhna kituakin ah dan piakna hi. Tua ni-a si lua mahmah ding tek uh hi. A sih ma uh a a kammalte uh hi. A hun nunung pen uh hi in, a kammal nunung pen uh zong hi pah hi. Thupi mahmah ahih manin hih laitakah khat pa in ah Pasian kihto nuam na hiam? Eite gel i hih leh bel hong kithup kik hi in, i mawhna tawh kituak a, i gamtatna tawh kituak a hong kithup kik hi in, thuman hi. Hih pa ahih leh bang ama tungah mawhna om lo hi. Sih nading khialhna bawl lo hi ci-in ah Jesu mawhna a om lohna, mawhna ban lohna le khial het lo ahihna hih pa in ah na na pulak hi. Tua tawh man bek lo in ah bang hi lai hiam cih leh, Topa aw, na gam na tun ciang kei hong mangngilh kei in, ci hi. Hih laitakah i phawk ding bang hiam cih leh, hih pa Jesu Khazih tawh tua ni-a si ding uh hi. Ahi hang hih pa in ah Jesu sihna, tua sihna tawh bei loin ni khat ni teh Judah-te kumpipa ahih manin, a kumpi gam tawh Pasian in ah kumpi gam pia kik ding hi cih lametna nei ahih manin ah, na gam na tun tak ciangin ah kei hong mangngilh kei in, ci-a a na ngenna na hi. Hih laitakah a tungah ento lehang, tawmkhat kahto lehang, Topa Jesu in ah amah a bawlsiate, amah a kosiate tampi tak, ama tungah kibawl a thuakna khempeuhte bang na ci hiam cih leh, Pa aw, amaute in bang hi uh cih thei lo ahih manin a mawhna uh na maisak in. Topa Jesu thumna hi, thungetna hi. Leitung mite adingin ah mawh maisakna le kisikkikna, lungdamna thu puak dinga hong pai, Pasian tawh kilemkik nading, mihingte le Pasian kilemkik nadingin ah kilemna thu tangko a hong pai Jesu Khazih. Hih laitakah gimna, tawlna, haksatna, gentheihna, bawlsiatna, cilphih vuaknate zongin ah hong thuak hi. Hih laitakah Topa Jesu in ah Pasian kiangah thu a ngetsakna i lungngaih tak ciangin ah, ei ding hi leng haksa mahmah. Hong gen siasia khat, hong lang panpan khat adingin ah thupha piak, thungetsak pen baih lo hi. I thunget hong phul zaizai khol lo ve. Ahi hang hih phot leng kizo thei hi. A muibun pen thungetna tua hi ci-in ah kei bang ka nuntakna sinto kha hi. Nidang zong gen ngei khin ning in ah, Tedim khangno mui siwate taiphiat zi, khuasung kipawlna lampang ah kivaihawm in ah, kitat nai lo ci-in ah, kikham zo lo, kiho zo lo hi. Tua laitakin ah upna mah tawh kipan in ah, 1994 kum in ah mi 14 khawng kaikhawm in ah, tua teng thungetpih, tua tawh kipan to. Tua lian laitakin ah hong langpan, hong gensia khat om in ah, ahi zongin ah tuate kiangah va leng lai in va hawh in ah thu ka va ngetsak takteh, ni thum zong sawt lo in ah, nakpi takin ah kei nasepna ah tha pia hong panpih in ah, Pasian in ah a mi hong hei, a lungsim hong heisak hi. Na muibun mahmah nasepna hi in ah, haksa na sak mahmah hangin ah na sin leu cin, hong gen siasia khat, nang tungah lungkim lo khat om hi cih na theih leh, ama dingin nakpi takin ah lungsim taktak thu ngetsak lecin, Pasian in ah nang lungnopna hong pia ding a, zawhna, kizawhna na ngah bek tham lo in ah, Pasian in ah na galte nangawn lawm a hong heisak ding hi. Hih laitakah Topa Jesu thungetna lungngai kik ni. Pa aw, amaute in bang hi uh cih thei lo, a mawhna na maisak in ci hi. Hih lian pen Jesu in ah a nungzuite tungah a gen bek hi lo, mipi tungah a gen bek hi lo. Amah mah ngiat in sin, amah mah ngiat in ah zang hi. Practice ngiat maw. Mate lian 5-na sungah bang ci a, na galte na it un, na hong bawlsiate ah thupha na na pia un, ci-in ah Topa Jesu in ah nungzui, Mate lian 5 neu 44-na sungah na gen hi. Na galte na it un, Hong samsiate thupha na pia un. Hong muhdahte tungah thupha na bawl un. Hong simmawhte, a hong bawlsiate ading thu ngetsak un. Mate lian 5 neu 44-na. Mi a hanthawn, mi a hilh bek, a nungzuite tungah a gen bek hi lo in ah, amah mah ngiat in hih ama tungah kibawl, ama gen bangin ah, a gen bangah a sempa, a gen bangah a gamtapa ahihna hih laitakah mu thei hi hang. Tua a thungetsakna ah Judah mi khempeuh ading hi. Bang hiam cih leh Judaism tawh a kilehbulh ahih manin Judaism panin ah, lumo phoihsi nam nih om hi, Pharisee le Sadducee i cihte, tuate Zealot a kicite zongin, tua tak ciangin ah Sanhedrin cihte zongin ah, a Judah mi bup in ah kosia bawlsia zahpih ta hi. Tua takte amah a bawlsia Roma galkapte, ama puan a balkek, ama khut a khe singlamteh ah a kilhte tungah zong a huam hi. A khempeuh tungah huam in ah, amaute in bang hi uh cih thei lo uh ahih manin a mawhna uh na maisak in. Mawh maisakna kisam hi. Maisakna i cih pen tuni in ah bang tawh kibang hiam cih leh, kumpipa khat in ah leiba, a mite, a gam mite leiba nei, ama kumpipa tungah leiba sazian tampi tak om ahih manin ah, tua khempeuh hong sawt tak ciangin ah kumpipa zong ama dikna, ama citna teng hong zangkhia in ah, leiba khempeuh maisak ding ci-in ah, a ni a hun hong ciam in ah, tua ni tua khat hong pai khempeuh letmat thuh ding, zum ah hong pai un ci-in ah, vaikhak hi ci. Mi pawlkhat in a teng a sim a ba, a tul sawm a sim a pek a ba tawh cih bangin ah, a tam a tawm om zelzul hi. Kumpipa in ah a pai khempeuh maisak ding a, kumpipa in ah thu pia khin. Tua leh tua kumpipa i leiba maisakna ah kuate tawh kisai ding? Ken leiba nei keng a cite adingin maisakna kipia thei nawn lo maw? Nga maisak cih bang om thei lo ahi ve. Leiba nei ta ding bek, kei leiba nei hing ci-a, leiba nei a a kisim, leiba a nei hi mawk veng a ci a kiphawk, a kithei mite pai ding uh a, a pai mite kimaisak ding cih thu hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu zong miphate sam ding pai keng, mawhneite sam ding pai hi. Kei pha ing, kei dik ing, leiba nei keng, bangmah ka patauh nading, ka lunghimawh nading bangmah om kei i cih leh maisakna nang adingin ah a om thei lo. Tua maisakna le nang a kisai kha lo suak ding hi teh. Hih thu ah mawhna tawh kisai in ah Pasian tungah leibat a nei hi hang. Mawhna thaman sihna leiba pen i loh teitei ding hi a, tuni-in tua leiba loh zo het lo ding, loh thei het lo ding, cikmah din zo het lo ding i hih manin, kumpipa tawh kibang Pasian in ama citna, ama hihna, ama gitna, ama nopna a gam mite, ei leitung mite adingin ah thupha hong bawlin, ama nopna, ama siamna a tawpkhakna ah hehpihna hong pia in ah, maisakna, mawhmaina pia dingin hong pai hi. Ahi zongin kei mawh nei keng, kei dik ing, kei pha ing, kei tua ci ing i cih leh Pasian kiang pana hong pai mawhmaisakna, maisakna pen a tang kha nai lo. Ahih kei leh tua maisakna le kei kituak keng a ci a, a nolh, kei kisam keng a ci a, ei dik a kisa i hih leh tua maisakna in ah i sungah tang kha lo bek tham loin tua maisakna hanga a nunga hong pai nopna le lungkimna le daihna pen bel ahih leh a ciam kha lo, a thei kha lo suak ding hi hang. A Topa Jesu limlim pen leitung hong paina pen bang hiam cih leh mawhna maisak nading le mite adingin ah mite a mawhna uh a kisik kik nading le a kisik kik mite mawhna maisak nading, mawhna mai nading in ah hong pai hi ci-in ah, a lian 24, neu 46, 47na sungah Jesu Khazih hong paina a hang laitakah Luka in ah na na pulak kik hi. Tua pen a kam masa ci ni maw, Topa Jesu kam masa. Amaute in bang hih uh cih thei lo ahih manin a mawhna na maisak in ci ahih manin, tua ni-a singlamteh kima omte hi ta leh, a gala omte hi ta leh, amah a bawlsiate hi ta leh, Roma galkapte adingin zong a pa hi. Amah tawh kaikhawm migilo mi nihte ading zong a pa hi. Tua laitakah Pasian hehpihna mi khempeuh ading kicing hi. Tu laitakin ah natna gilo khat, natna lang khat om in ah, tua natna a damsak thei ding zatui a mu mipil khat om ci ni. Mi khat, medical science ci-in ah, siwa lampang cuancian khat in ah zatui thak khat hong mu in, tua pen hoih mahmah. Natna namkim bang damsak hi ci-in ah hong thang bangbang ci ni. Tua hileh tua mipilpa, ahih kei leh tua zatui mukhiapa koi-ah a kisawl tam? Koi-ah a kipaisak tam? A cidam mahmahte kiangah paisak leng, amah in ah, ka pai nading munah pai kei ngei, ka pai loh nading munah pai hi ngei ci kiphawk kitel ding hi. A cinate kiangah sawl ding hi. Ahi zongin ah i Kawlgam pen hun khat lai-in ah, Masala hun lai-in ah, gamdangah buaih lawna pai-in ah, pingyadawte na paite, amau sinpilna tawh kituak nasep kipia lo-in a leh a mak a kipia se ve maw. Ngaingaite pan ong khat bang pen kuamah ut lohna gam nawl khatah sang siapi, tan sawm siapi khawngah kipuak ziau cih khawng hong kibel hi. I hoih lohna, i gam i siat nading, i gam i hoih loh nadingin ah, na a kisepna, dawimangpa nasepna ci mah ni, khanin nasepna pen nasia mahmah hi. Ahi zong tuni-in ah hih zatui siamna a nei mipa, cina a damsak theipa, cinate a dingah zatui a mu theipa pen cinate kiangah paisak ding hi. Tua tawh kibangin ah hehpihna zatui, kha lam a dingin ah en leng, kha lamah a cina zawngkhalte dingin zatui kisam hi. Damna kisam hi hang. Tua kha zatui pen a cidamte a ding hi lo hi. Topa Jesu kammal ah bang ahi a, cidamte in siavuan kisam kei, cinate bek in ah siavuan kisam uh hi ci hi. Kha lamah zawngkhal a kisate a dingin hehpihna zatui tuni-in ah, tamadawpa ahi Jesu Khazih hong pai khin zo hi. Tuni-in ah na kha lamah dam kisa lo, hat kisa lo a zawngkhal na kisak leh tamadaw Jesu om hi. Tuni-in nang a dingin ah damna hong pia thei hi ci-in ah tua kiphawksak nuam hang. A nihna, hih a kikhaikhawm migilo khat pai kampau na tungtawnin ah thu pawlkhat ngaihsun leng ut hi hang. Na gam na tun ciangin kei hong mangngilh kei in a cihna Topa Jesu in a dawnkikna maw. Tuni-in Pazadi ah kei tawh na omkhawm ding hi. Pazadi cih pen Paradise, tanglai-a Iran-te i tangkam hi-in ah, a nuam pakhuan cih bang dan khiatna nei hi-in ah, hih laitakah lungdam tawntungna mun cihnopna hi. Nopsak kicinna mun a ci nuam hi. Tua lai mun tun nadingin, tua nopsakna le Paradise tun nadingin suahtakna a ngah mite, a kisuaktasak mite bek tua laitak tung ding hi cih Lai Siangtho in ah hong hilh hi. Mi khempeuh tung ding hi zenzen lo, a ut khempeuh zong tung kim ding hi zenzen lo hi. Suahtakna, suahtaksakna a ngah mite bek tung ding ahih manin, tuni-in ah laitakah amah tawh kikhaikhawm mi khat pa nih hi a, za uh a, mu uh a, thei uh a, a kibang lian hi napi a, bang hang khat pa Pa Za Dih ah tung, a khat pa a tunna Pa Za Dih hi lo ahih manin hell hi pah ding hi. Tua manin Topa Jesu kammal ah tuni-in Pa Za Dih ah kei tawh na omkhawm ding hi a cihna munah, sih khit tak ciang kingakna mun om lo, purgatory cih bang om lo. Sih khit ciang i tun nading mun thakhat a kitung pah hi. Tua ni-in ah hih pa, migilo pa i cih pa, si-in ah a sih ni mah in ah Pa Za Dih tung pah hi cih Lai Siangtho tungtawn-in ah mu thei hi hang. Tulai-in ah sih khit tak ciangin ah kingakna khawlmun khat om hi ci ahi zongin ah, thu tuamtuam la tuamtuam kigen in ah, biakna hong hoihsak, hong tawntuamsak tampi tak, thuging laging tampi tak om ahih manin, Lai Siangtho teltak a et tak ciangin ah, hih laitakah sih khit tak ciangin ah direct in ah tun nading mun kitung pah hi. A kikal ah khawlmun kingakna cih bang om peuhmah lo hi cih laitak hong musak hi. Tua leh hih laitakah hih pa tua ni-in ah tung pah hi ci leh amah bang tua ni-in ah suakta hi mawk ahi ve. Piangthak. Tulai pau leh piangthak hi. Pianthak nadingin ah bang a kisam bang, pawlpi thukhunte zongin, tuiphumna ahi zongin, gamtatna pha ahi zongin, hih pan sem man lo hi. Bangmah bawl lo, bangmah nei lo hi. Tuni-in ah eite paulap bang, tui kiphum ka hih manin si leng vantung gam tung ning cih i kam pan a tamzaw in ah i zongsat kammal hi maw. I maite cih dan a zong kici zong hi mai in cin, teci pan a tampi tak i ngaih tak ciang ah a kibang tampi tak om hi. Khansa ciat om pha lo maw. Lailot ngah cih bang dan a kici tamzaw ahih manin ah tuni-in ah hih pa bang hang a tua ni-in ah suahtakna ngah, tui la kiphum lo, sacramentus a kicite, tua hehpihna a kici, zeksakte khat beek, tuiphumna, nekkhawmna, sathau siangtho cihte zong, a tuamtuamte zong bangmah bangmah ama tungah kibawl lo hi. Tui la kiphum lo hi. Pawlpi i zeksakte la a zuih khat beek zui man nawn lo. Gamtatna pha, ama tungah a pha khat beek a sep om nawn lo hi. A sepna sa teng khempeuh tawh kizui-in thaman a sang hi ta hi. Tua tawh kibang mah in ah tuni-in ah hih migilote mah bangin ah eite zong mawh nei, khial khin a khialsate hi hang. I khialhna tawh kizui-in, i mawhna tawh kizui-in thukhenna a tangsate hi hang. I thuak ding thukhenna pen thuman hi, thudik hi. Tua leh bang tawh kilawm pen hi a, ei tawh kilawm pen hell, vantung tawh kilawm lo hi hang, Pa Za Dih tawh kilawm lo hi hang. Leitung a hoih khat beek om lo, a zong Pasian a thei khat beek om lo, Pasian a zong khat beek om lo, a thuman khat beek om lo ci ta hi ve. Lai Siangtho Rom a lian 1 pan 3na kikal en leng, mi khempeuh i mawhna hong pholak, hong pholak suk deuhdeuh hi. Tua khempeuh tawh kilawm, tuate khempeuh i ngah ding thaman hell lo ngal a dang om lo. Tua mah leh nang le kei i tun nading hell hi. Na ut ah na ut kei zong hell. Ahi zongin ah tua hell tawh kipelh theih nading, hell pan a suahtak nading lunggulhna i neih leh hehpihna, Pasian hehpihna nang a ding zong kicing lai hi. Hih singlamteh tungah a si ding pa a dingin ah a kicin mah bangin tuni-in ah zong nang a ding, kei a dingin ah kicing lailai hi cih tua a gen nuam hi hang. Tua ciang hih pa amah a sih laitakin ah hotkhiatna ngahsa in Pa Za Dih ah Topa tawh omkhawm hi ci-in ah a Lai Siangtho Topa Jesu kammal tungtawnin ah mu thei hi hang. Tua ahih manin hih laitakah kingakna khawlmun cih bang a kal lakah hun awng om nawn lo-in ah tun nading munah kitung a, pai nading munah a kipai hi cih Lai Siangtho hong gen ahih manin ah i sih khit ciang, misite sih khit ciang koi lai tung uh a le, koi om a le cih lungbuaina a nei kha i om khak leh lungbuai huai peuhmah lo hi cih hih laitakah tua pulak nuam hi hang. Ahih leh hih pa i dinmun en ni. Khatna, Jesu Khazih tawh a kimuh ma-in ah amah bang migilo cih tak ciangin ah, mithat cih tak ciangin ah, kumpi langpang zong hi kha ve, damiah zong hi kha ve. Damiah mawkmawk, migilo, misakvak bel hi kha lo ding ahi ve maw. Messiah le kumpi gam thu khawng a na thei kha ahih takteh hih pen Rom ah kumpi a langpang Judah mi khat hi kha ding hi ci-in ah khinkhai thei hi hang. Mihonpi i cih democracy mah hi ven cin maw. A mipi huzap mah zui in ah, a tamzaw in ah zahko, Jesu a zahko takteh amaute gel zong cin lam tawh kikhaikhin napi in ah Jesu hong zahko hi. Matthai lian 27, a neu 44-na ah amah zong a zahko a pa veve ve maw. Jesu mawhsak uh hi. Ahi zongin ah hih pa i lungtang sungah Jesu Khazih up nading nau bangin ah hong suakthak, mate, a lungsim sungah hong phulkhia ahih manin ah a ciapteh huai mahmah, ahih kei leh a ciapteh tang mahmah upna cih ding hi phei cin hih pan hong nei hi. A gamtatna sa teng khempeuh tawh kizui a, ama tungah thu a kithuk kik ahihna zong uankhan hi. Mimawh ahih lam uankhan hi. A sih ding, a thuak gimna tawlnate khempeuh le a sih ding zong uankhan hi. Thei hi, phawk hi. Amah le amah ki uankhan ta hi. A nihna, a kikhelna, a pianthakna koi ah mu thei hiam cih leh, Topa Jesu tawh kisai a, a lungsim a ngaihsun a hong kikhel ahi ve. Dena a mawhsak pa pen in ah, hih pa in bang mawhna khialhna khat beek nei lo hi ci-in ah a lawmpa a tai pheina ah a lungsim hong kikhel hi. Jesu Khazih tawh kisai in ah, tua ciangin ah amah tawh kikhaikhawm, a kimawhsak pa, a kikhai pa pen Israel mite adingin, Judah mite adingin Messiah le Pasian in ah, a Pa Pasian in ah kumpi gam pia ding hi cih lametna a nei, a lametna hih laitakah hong kidawk hi. Tua pen koi laitakah mu thei hiam cih leh, Luka lian 1 neu 33-na sungah, 32, 33-na sung na en leu cin, vantungmi in ah Mary kiangah a gen mate, tapa khat na nei ding hi. Amah pen Sangpenpa Tapa kici ding hi. A pa David tokhom tawh Pasian in ah a pa David tokhom luahsak ding hi, pia kik ding hi ci hi. Hih laitakah a langtangtung in a langtangtung nai lo hi. Luka lian 1 neu 32, 33-na pen a kumpi gam Pasian in pia nai lo hi. David kumpi tokhom kumpi tungah Jesu Khazih tu nai lo hi. Ahi hang tu lo ding hi. Tua thu hih pa in ah mu thei e maw? Theihtheihna nei hi. Tua takte bang, tua ni-a Jesu Khazih sihna pen a beina, a tawpkhakna hi lo hi cih mu mawk hi. Jesu Khazih si, amah zong si ding. Ahi hang ni khat ni takte kumpi gam tu kik veve ding cih hih a sihna tawh bei lo, a hun bei lo, maimang nawn lo, sih khit tak ciang bangmah thu om nawn lo cih hi lo in ah, thuguipi khat, thupaipi khat, a kizompi khat na na man thei mawk hi. Mi pawlkhat i sih khit tak ciangin ah, bangmah om nawn lo, na a kici bangmah om nawn lo. A maimang huih lakah khai cih zong huih hi lel in kimu lo ahih man a beimang, a maimang lel hi ci mawk uh hi. Hih laitakah hih pa in ah Jesu sihna, mihingte sih khit tak ciangin ah bei lo, maimang lo, hun khakna hi lo, a ban om lai hi cih hih pa in ah mu thei, thei thei mawk hi. Ni khat ni takte a kumpi gam hong luah ding hi ci-in ah thei ahih manin ah, hih laitakah ama i lungsim nakpi takin ah a Jesu Khazih a muhna hong kidang to in, a theihna zong hong khang toto ta. Tua ciangin ah ama ding a kisam pen bang, a kha ading mawhmaina, a kisap lam hih pa a kha dangtak ta maw. Tua hehpihna, Pasian kiang pan hong pai hehpihna lunggulh ta. Ahih manin ah hih bang kam hong pau thei na na hi hi. Hehpihna tawh kisai in ah Roma khuapi ah tui laknate, a tui Yimiong Canal te ah kisia ahih manin ah khuapi sungah tui om nawn lo, tui siang kingah nawn lo in ah khuapi sung dangtak keu gawp in ah hehpihhuai mahmah om cih tangthu khat om ngei hi. Hehpihna i cih tak ciangin ah tua a canal pen hehpihna hi loin, hehpihna i cih pen tua canal tui lakna a bul, tuinak bul, tui bul hehpihna hi. Upna i cih pen tua canal line, a tui lakna canal hi. Tua hi ciah khat veivei ei pawlkhatte in ah thu i gen ciang teci pan ciang le lungdam lua lawp lua khong ah thu i gen tak ciangin ah upna pen sang koih kha den hiang. Hehpihna sanga masak zaw kha thei den hiang. Lai Siangtho hong hi le maw? Efesa lian 2 a neu 8-na 9-na ah hehpihna hangin upna tawh gupna na ngah uh hi ci bek hi. Upna tungtawn hehpihna tawh na ci lo. Upna na masasak het lo hi. Hehpihna pen tuinak a bul, upna pen tuizawl hi. Tua ahih manin hih laitakah tua hehpihna khuapi sung, Roma khua sungah om mite bangah a hehpihhuai, kha lamah a dangtak, tui a kisam, a keu mawhnei mite hi hang, leitung mite. Hehpihna hi Pasian Mangmuhna sungah John in a muh pen bang, tua tangkumpu a cihpa tokhom 24-te in a kimkot, tua kumpi tokhom panin ah nuntakna tui hong luang hi ci ve maw. Hehpihna pen Pasian kiang panah hong luang. Ei kiang hong tun theih nadingin Jesu Khazih canal ah hong kikhung, tua i upna pen in ah Pasian hehpihna ei tungah hong tun nading, i dangtak a kap nading, i sih i cihmawhna panin ah i nuntak kik theih nading, i malh kik theih nadingin upna a kisam na nei hi. Pasian in ah hehpihna tungtawnin na dik uh leh gupna na ngah ding uh ci lo hi. Gamtatna uh hi leh hong ci lo hi. Upna bek hong kal hi. Sese maw? Hoih phot ding, kipuahpha phot ding cihte hi lo in ah, na up leh ci ahih manin, upna hong kikal ahih manin, i up leh nuntakna ngah, i up leh suahtakna ngah cih mah bangin ah, hih laitakah hih migilo pa a beisa hunin migilo ahih hangin, tua ni-in ah midik tangsa in, midik dikna tangsa in, hehpihna tangin ah Paradis ah Topa tawh lutkhawm hi ci-in ah gen thei hi hang. Tua ahih manin ah hih thu mah Topa Jesu in ah kisikkikna le mawhmaina thu mi khempeuh tungah, mun khempeuh tungah, mun khempeuh ah na gen ding uh hi ci-in ah, nana nungzuite tung hi ta leh thum eite khempeuh tungah hong vaikhak na na hi hi. Tua hi-in ah hih laitakah kisikkikna le mawhmaina pen tonkhawm hi. Vei le tak danin ah i khe a tonkhawm den hi, a kalsuan khawm den hi. Kisikkikna kihel lo upna pen cih maimai hi, lui thu tong hi. Upna pen kisikkikna pana hong kipan upna pen Lai Siangtho i gen upna hi. Diktansakna i ngah nadingin ah tua hi. Kisikkikna pen maisakna tawh paikhawm ahih mah bangin a kisik lo mawhnei mi adingin maisakna piang thei lo, maisakna piak ding cih ahi thei lo thu hi. Pasian pen a kisam val a na a sem ngei lo. Midik lo khat dik a tangsak ding pen Pasian ama nasep hi. Tua pen ama nasep pen a lamdang nasep hi. Mi khat a dik kim lai, dik hi cih teitei nading pen mihai nasep bek ahi ve maw? Pasian pen tua banga hai gamtat ngei lo hi. Thukhen zum khawngah mawhna khialhna tawh kizui in thu kigengen, Sydney-te kidongte a tu cite in ah a thugenna uh a kidawnkikna uh tungtawnin ah mawh mah hi, khial mah hi cih a ci ngia pen tayatucite nasep hi. Tua tawh kibang man tayatucite nasep mah bangin hih laitakah Pasian nasep pen mawhnei mi khat kisik kik leh dik a tangsak dinga Pasian hehpihna, hong hehpihna a nak a bulpi hehpihna hi in, tua tungtawn ah hong zat a tapa hong pia, a tapa tungtawnin ah i up leh mawh zang bangzah tan a beisan mawh in khial in hi ta se lehang midik hong tangsak, Pasian ta hong suaksak, Pasian tawh hong kilemsak. Tua pen Pasian i nasep. Mate. Ina Pasian i nasep lakah a lamdang hehpihna thupha ei tungah zong hong tunsawnna. Lamdang sawnsawn, ngaihsun toto leng lamdang to tektek, tel zawh loh, gen khit zawh loh dinga Pasian hehpihna thukin zai. Tua a thuk a zai hehpihna thupha hong luanna ei tungah hong tun theih nadingin tuni-in ah a candle lighting, a zimiau ding pen bang upna ahih manin, tuni-in ah amah i up leh tua hehpihna thupha hong luang, Pasian kiang panah tua hehpihna pen hong luang pen upna tungtawnah hong pai dingin ei sungah hong tung ding na na hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah tua hehpihna hih migilo pa a si ding, si dektak hi ta, a si ding dinmunah om ta. A den mah ciang si ding pa in ah hotkhiatna tangkha lailai, tangkha thei ahihna i et tak ciangin ah Pasian hehpihna kicing kiciangtan lo ahih mah bangin tuni-in ah zong nang le kei a dingin Pasian hong hehpihna kiciangtan loin kicing lai hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah a beisa i nuntaknate ki-en pha kik ni. Jesu i neih ma-a i nuntak ziate, i ngaihsut ziate, i thupom ziate khatvei pholh kik ni. Bangin Jesu hong zuansak hiam? I nuntakna hong heipi pen, a thukawk kiheinapi pen bang hiam? Cih a thupi pen hi ve aw. Tuate Jesu Khazih i neih khit takte, i san khit tak ciangin i nuntak zia, i ngaihsut zia bangci bang hong kilamdang. Tua le tuni-in ah ei khempeuh Jesu Khazih a um kha lo, Jesu Khazih a thei kha lo hi leng bang i ci zen tam? Hell khuk sung tung ding, teichia ai ve maw? A ut lo pen pa zong tung ding, a ut lo pen nu zong tung ding. Ut in ut tak kei leh ei ut le ut le hong kidong ding nawn lo. Pasian in thuman takah thu a khen khitsa ahih manin Jesu Khazih a um kha lo, Jesu Khazih a thei kha lo hi leng hell khuk sung tung ding hi hang i vekpi in ah. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu Khazih thei a, Jesu Khazih um a, tua Pasian hehpihna tel a, tua Pasian hehpihna mang a, Jesu Khazih um a tanu a tapate in ah tuni-in ah suahtakna i ngah lam nakpi takin ah kiphawk kiksak nuam hi hang. Bang hiam cih leh i neih lungdamna thu midangte tung i hopsawn ding Topa deih hi. Ong Bali pau in ah tengtul pauh nei ve. Na lungdamna gen thei lo ding maw tua? I neih loh thu khat zong thu pehtawi siamte in ah zaknop takin ah hong khem thei lai hi ven. A neih loh nangawn uh a nei bangah a gen thei om ahi ve. Tuni-in ah en i neih, i sungah i neih thu i gen ding, ei thu gen ding hi lo a, ei le ei kigen ding hi lo a, i neih thu hong lungdamsak, i nuntakna hong kikhelsak, i destination, i nauh sung i tun nading a tawpna, sih khit tak ciang i tun nading nangawn hong kidangsak tua Jesu Khazih hehpihna thupha gen thei lo cih pen a om thei lo ding thu ahih manin ah, mi kim in ah kam nei hi hang, Pasian in kam hong pia hi. Kam pau thei keng, thu gen thei keng, zia i pai tak ciang bangzah vei pau hi a, tam vei pau mahmah ding ve maw? Zi paite mi tawh kiho ngei lo, ni khat a khat vei mahmah zong mi tawh kiho lo om lo ding hi hang. Tua manin ah i kampauna, mi tawh i kihonate a kipanin ah Hih hehpihna thu, mawhmaisakna thu genkhak loh hun mawk bei tampi takte pammaih, lakkik thei le lakkik nop mahmah hun tampi tak om ahih manin, mailamah zong tua bang hong tua cih nawn loh khak nading, hong tua cih khak nawn loh nadingin ah tuni in ah hehpihna thu a kicinna, a kicin pikpekna tuni in ah hih migilopa bek hi lo in ah nang le kei tungah zong kicing taka hong zek Pasian in tuni a a thei kha nai lo, a phawk kha nai lo mi khempeuh adingin zong a kicingah hong piaksa ahih manin, a thei kha lote theisak in, a phawk kha lote phawksak a, i gen ding, i tangko ding, i hilh ding i tavuan hi cih kiphawksak nuam hi hang. Topa'n i tan ciat adingin ah a hoih sunsun lam le thupha hong piaksak ta hen.